Esta historia se llama El árbol y el gato. Érase una vez un árbol que se encontraba en un camino. Era alto, orgulloso y fuerte. Se levantaba por encima de todos y sin hacer ni bien ni mal a nadie. Nunca amó a nadie, nunca había florecido, nunca dependió de nadie y nunca nadie dependió de él. Una tarde, un viajero que pasaba en su camión viejo lanzó al camino un pequeño gato. El gato, aturdido y asustado, se vio solo sin saber qué hacer. Comenzó a andar por el polvoriento camino y se detuvo frente al árbol. «Dime, árbol, ¿estás solo aquí?» «Completamente solo», dijo el árbol. «¿No le temes a la soledad?», preguntó el gato. «No le temo en absoluto». «¿Nunca te sientes triste, asustado o abatido?», le siguió preguntando el gato. «Nunca», respondió el árbol. «No espero a nadie, no necesito a nadie». Y el gato respondió: «Ah, cómo me gustaría ser independiente, vivir solo y no afligirme por nadie». El árbol le respondió: «Bien, no es muy difícil de aprender. Vive conmigo, observa, y cuando hayas aprendido, te podrás ir y vivir solo». «Gracias, árbol», dijo el gato, y el gato se quedó a observar. Un pequeño gorrión intentó hacer su nido en una de las ramas del árbol con trocitos de hojas y pajitas que traía en su pico, pero el árbol sacudió sus ramas con fuerza y el gorrión se alejó. El gato observaba. Una ranita se acercó al árbol dando saltos para protegerse del sol bajo su sombra, pero el árbol levantó sus largas ramas y dejó de hacer sombra. El gato observó a la ranita alejarse. Un escarabajo revoloteó cerca del árbol y se estrelló contra su firme tronco. Cayó al piso patas para arriba y cuando logró ponerse de pie, se alejó volando. Y el árbol permaneció allí, quieto e indiferente, mientras el gato observaba. De pronto el cielo se oscureció, comenzó a llover y el gato se acercó al árbol para protegerse. El árbol generosamente bajó una de sus ramas y lo cubrió. Así pasaron los días y el gato permaneció junto al árbol. Se afilaba las uñas en su corteza, se acariciaba contra su tronco, daba vueltas a su alrededor y trepaba por sus ramas. El árbol agitó todas sus ramas hasta la punta y el gato se quedó dormido a su sombra. Llegó el otoño, la brisa soplaba fuerte. El árbol fue perdiendo su follaje hasta quedar totalmente descubierto. El gato jugueteó entre las hojas secas. Vino el invierno, la nieve blanqueó el paisaje, las ramas del árbol crujían y el gato sintió mucho frío. El árbol le ofreció un agujero cálido en su tronco donde guarecerse del crudo invierno. Allí, el gato se sintió seguro y tibio hasta la entrada de la primavera. El sol brilló en lo alto, los pájaros trinaban felices y el árbol, ya reverdecido, floreció por primera vez. La primavera había llegado. El árbol agitó alegre sus ramas y los pájaros se posaron en ellas. De pronto, vio al gato alejarse. «¿A dónde vas?», preguntó el árbol. «Adiós, me voy. Ya puedo vivir solo», contestó el gato. «No te vayas, quédate. Tú me has enseñado muchas cosas», suplicó tristemente el árbol. Pero el gato siguió su camino sin escucharlo. Y esta es la historia del árbol, o más bien, la historia del árbol y el gato, porque de no ser por el gato, el árbol no tendría una historia que contar. Y colorín colorado, este cuento del árbol y el gato ha terminado.